Pak Haji, Salim kemana? Salim diare, ngapa? Gak apa-apa, nanya doang. Ada-ada aja nih orang. Iya. Ah, tadi Bobby cerita, katanya butuh uang buat bayaran lesnya. Les bahasa Inggrisnya ya? Iya. Yang, bangun dulu dah. Nih, abang bikinin teh manis. Itu teh manis bukan, Bang? Teh manis? Kok nggak manis? Manis. Tapi kata Tati enggak, Bang. Pahit. Ya lo kan lagi sakit. Minum apa juga pahit. Abang tambahin gula ya. Bang, sekalian ambilin kompresan. Badan Tati panas. Iya. Bang, Tati lapar. Ya udah, ntar abang beliin bubur. Bang. Apaan lagi? Makasih. Makan, Tis. Masih ada pianya, Pak? Cuman satu. Ya udah tuh, habisin aja, Pak. Ya tuh. Ngapain lo? Bikin teh manis, Mak. Tumbenan amat lo bikin teh. Si Tati mana? Tati sakit, Mak. Sakit apaan? Panas badannya. Oh, seperti itu. Masya Allah, Tati. Pada lu panas begini. Kenapa? Nggak tahu, Mak. Kemarin waktu lu jemput emak makan dulu kagak? Belum, Mak. Masuk angin kali lu. Iya kali ya, Mak. Itu apaan? Kompres, Mak. Sini, sini. Sini, biar emak aja yang kompresin. Lu ngojek aja sono. Yang, mau abang beliin bubur kagak? Kagak usah beli. Ntar emak aja yang bikin. Lu sono. Assalamualaikum. Salam. Nanti siang mau makan apa? Adanya apa? Nggak ada apa-apa. Ya udah tuh. Mimi mau diantar Pipi ke pasar? Nggak usah, Mimi udah tahu warung yang jual sayuran deket sini. Ya udah tuh, Pipi jalan dulu ya. Uang belanjanya mana? Pak, iya ke warung dulu ya sebentar. Bapak nggak kemana-mana? Enggak ah. Bapak mau santai di rumah aja. Oh, nggak main atau ke rumah Babe Naim atau Pak Haji Murad? Main? Ah. Nggak tahu atuh. Ulu ulu, kenapa atuh kalau nggak tahu mah nyuruh bapak ke sana yo? Kan biasanya bapak main ke sana. Iya ya. Ojek, Bang. Iya, ke depan. Bukan ke minimarket, tapi ntar balik lagi sini ke depan ya. Ayo. Bibi pergi dulu ya. Ya. Kenapa? Les bahasa Inggris Bobby bentar lagi mau ujian. Emang ujiannya bayar? Ya enggak sih. Cuman habis selesai ujian kan naik tingkat. Kalau mau lanjut harus bayar. Apa Bobby berhenti les aja Maya? Jangan. Bobby harus bisa bahasa Inggris. Jangan kayak mama. Bisanya cuma boso Jowo. Ya udah. Nanti mama bilangin papa ya. Ya udah mah Bobby jalan dulu ya. Assalamualaikum. Salam. Haji, Salim kemana? Salim diare, ngapa? Gak apa-apa, nanya doang. Ada-ada aja nih orang. Iya. Ah, tadi Bobby cerita, katanya butuh uang buat bayaran lesnya. Les bahasa Inggrisnya ya? Iya, katanya kalau ndak bayar hari ini, ndak bisa lanjut lagi. Ya udahlah mah, berhenti aja. Jangan dong, Pak. Kan sayang. Bobby harus bisa bahasa Inggris. Jangan kayak mama nih. Bisanya cuma bahasa Jawa. Ai mau kemana? Mau nyari kerja, Di mana? mau ke kantor temen Ai buka biro jasa juga. Bun-bun doain ya, mudah-mudahan dia butuh orang untuk bantuin di kantornya. Dari dulu juga Bun Bun doain, Ai. Tapi doa Bun Bun belum terkabul juga. Mudah-mudahan kali ini doa Bun Bun terkabul. Amin. Ani. Ani. Bang, si Ani sudah pergi kerja dia. Din, belum jalan juga lu. Din mau ngomong sama Babe. Apaan? Din butuh duit, Be. Buat bayar les bahasa Inggrisnya Bobby. Lah terus ngapa? Itu dia, Be. Din kemarin udah bayar bayaran sekolahnya Bobby. Din, si Bobby itu anak lu. Kudunya jadi tanggung jawab lu, segala keperluan dia. Bukan gua. Ya, Be. Pur. Cang hijau. Din, lu teriak yang kencang, biar dagangan lu laku. Pur. Cang hijau. Kamu dari mana aja, Pur? Gue cari rumahnya Ani, Tis. Tapi Aninya udah pergi kerja. Emang iya, Pur. Kan saya yang nganter. Lah kok lu gak bilang sama gue? Neng Ani bilang, HP kamu nggak bisa ditelepon. Lagi rusak. Enggak kok. Orang handphone gue nggak rusak. Gue lupa nyalain. Pantesan nggak bisa ditelepon. HP-nya sih cerdas.